Mangkok hamu sambang soron Tuhanta ma tena potona. Sian hami hulahula di tangiang nami. Anggiat ma tutu rumah tangga mon, rumah tangga na denggan di jolo ni jolma, lumobi ma di jolo ni Debata. Songon hamu ma hata ni pandita i mandok ate. Ndang tupa sirang nanggo so sirang ni hamatean. Ingot hamu ma i janjimuna i tu Debata. Asa anggiat tu angka ari na mangihut dilehon di hamuna angka ganjang ni umur, lumobi angka hahipason. Laos songon i ma di tingki on, ito, torop jolma ate, ala las ni rohana na tapatupa di tingki on. I do sidaonta ate. Unang adong na mangansak angka orang tua ate. Laos songon i do di pahompu niba, hupasohot pe, hubereng, burju do ho molo ro tu pangkam ate. Bereng hami di amang, mauliate ma di Debata, sai tangihon ma angka tangiang nami. Asa tong hamu saunduk tu dolok, saunduk nang tu toruan ate. Asa dohonon nami na songon na tua-tua, giring-giring ma gosta-gosta, hatop ma hamu baen i giring, huhut jala marompa-ompa. Asa dohonon ma muse, patik ma hujur topi ni tapian. Di dia hamu na dua mangalangka simondang dapot pasauli. Tos songon i do ate, pahompu. Dos bani nang tu simatuam dohot tu omakmu ate. Songon i do nang sibalikna, nang pahompu ni bapau ate. Dos bani tu simatuam on, dos bani nang tu natorasmu lae nami ate. Unang marimbar angga. I do, sada do baenon tondong i. Molo martua do, berontak do di keluarga. Masipasangan sapaat ma hamu na dua, baik keluarga perempuan, laki-laki, putus do rohamuna nanda. Ndang ala sibaenon. Molo pangkuling i pe, na sopanan i do iba. Molo pangision i pe, unang tung las roha ni angka na mamereng. Jadi songon i ma, ala ni parserahan do hamu ligi hami barita. Dohonon nami ma antong songon na tua-tua na puran tano-tano ma. Rangging ma i masiranggongan. Molo pe badanta padao-dao so haduan. Tondinta i ma hot masigonggong. Pasahaton nami ma so lulus gagang rambu. Unang parrohahon sanida i ate. Tung i ma holong i na huboan hami tu hamu mandophon leleng nami. Las ma rohamuna manjalo ulos di gagang rambu on. Pahompungku na dua ate. Songon i ma pande nami. Asa hupasahat hami ulos ni hela nami. Atur ma sian i muse. Sian haposoon. Dohot ma ho di hatuaon. Sadari on nunga dijalo hamu pasu-pasu sian huria i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap dohot tangiang i. Nunga dua gabe sada. Mandok enak ate. Mandok pe. Jolo saat mandari. Jadi ni, di hela manang pahompu ate. Dison pasahaton nami do songon mandar hela manang ate. Paboa naung marrumah tangga hamu di tingki on. Boan hamu ma on tu ulaon ni huta Toik. Songon i nang Panjaitan, songon i nang dongan sahuta. Molo ahu parangkapan tong do boanonmuna amang ate. Alai pangidoan nami, sotung ma diboan tu dongan lain ate. Pangidoan nami, tu adat ma boanon amang ate. Baen ma mandar hela i parmusik nami. Ina sada di Tuhan i, tung so boi sirangkon i. Pos ma roha i anggo rubi, dongan tu gabe, saur matua. Kebetulan ndang adong tempat dia batulang dua ma. Tu na marlisakat tu na marnono. Iya, masuk satu kali tiga ratus. Asa tornai na ulos on. Sahat ma tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Ari. Sada angka rohanta di marhula boru ate namboru. Dohot ma do, sada pa tu logo, berarti tu horbo. Nang ma ho namboru. Seiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma nang tu na marnono. Iya. Ini mana aja namanya? Ini mana? Ulos holong namanya. Ulos holong namanya. Iya. Iya. Jadi masuk hamu tu punguan i. I do sidohonon nami sian punguan i Panjaitan. Jadi dohonon nami ma di hamuna, bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, maranak pe hamu riris, marboru tu torop tu joloan ni ari on. Asa giring-giring ma kosta-kosta, hatop ma hamu mairing-iring, huhut ma jala marompa-ompa. Sahat solu, sahat tu Batu Karas, pasahat hami ma ulos di punguan i Panjaitan, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Iya. Jadi parjolo ma angka sibuk bolon ate. Sude nga dison nuaeng angka hulahula. Ate, ompung. Ompung. Jadi naeng ma pasahaton ulos tu hamuna na dua ulos ni daging. Ulos ni tondi satuhanta. Pangidoan ni ompungmu nangkaning. Anggiat dos rohamuna manungka pardongansaripeon on. Ai dihatindangkon hamuna nangkaning di dalanmuna dibege hamu di bagas jolo ni Tuhanta. Nunga so jadi sirang ianggo so sinirang ni hamatean. Alai anggo ahu dohot donganku sadabu, tu Jahowa do ulaon nami. Amen. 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 Ulos on ma, ulos i ma. Sian tulang rorobot ni bapak muse, bapak kan. Tong marhukung ma hamu muse. Di na dia ma dengkon na, ira hamu ma, lamang gora na pala wae. Molo hamu, hamu, molo hamu, hamu. Ate. Holan on do. Sian hami pandita na adong di Teluk Tulang. Pangidoan nami tu hamu badia. Las roha nami di hamu. Hamu jadi. Sai anggiat ma tutu dilehon Debata. Mate hamu di tondongta. Dilehon tutu maranak marboru. I ma pangidoan nami. Sahat tu di bangarna na adong di huta. Las roha nami on, las ni roha nami, las ni rohamuna. Sude di keluargamuna sadari on. Di hami pe las ma roha nami. Holan on do pangidoan nami tu hamuna. Nang hata ni Debata nangkin naung jalo hamuna. Sada ma rohamuna na mambahen rumah tangga i. Hata ni Tuhan i ma tiop hamu, pake hamu ma i di ngolumuna siganup ari. Marhite hata ni Debata do hita na mangulahon kaulanta. Manang na i dia pe hamu na nuaeng maringanan, pos do roha nami. Pasupasu ni Tuhan i ma jalo hamuna na leleng. Molo dipatupa hamu rohamuna na pasangaphon Debata. Jadi sian hami pandita na adong dison, molo pagibana do, i ma pasahathon hami. Jadi sian hami, sidohonon nami tu hamuna. Bintang ma inna na manidis, tuaku na sumorop. Anak pe di hamu manidis, boru pe antong torop. Emma tutu. Tubu ma lata ni singkoru di dolok ni Gumatua. Sai tubu ma anak di hamuna na dua.